Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Iyo po, Miyerkules na naman, alas 9 Gs ang oras. Bawat usap Petsa 12, Agosto 2026. yan ating hihipan. Miyerkules magatabi, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Birhen Santa Maria, magpasalamat lamang kay Mama Mary, our Mother Perpetual Help Novena, taod-taod alas 5:15 hapon, madadangog iyan sa DCGB. Siyempre sa paghampang takan kaaldawon, an sa boya pong paglaom na sana po an ipigpainat niya to sa gabos, an mahal na amang Diyos. Ang inyong Happy birthday man po sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Tingog kan banwaan na tabi an sa indong na antabayanan minalaom na yao po kamo dyan. Nag-antabay lamang asin sasabayan kami sagkod alas 10:30 pagkaudto. yongang Sana po may nagdiretsong magdangog, ano kaya may nagdiretsong magdangog tabi mananggad hali duman sa mga parantabay kasubago. Pio Fernandez. Iriba-iba lamang kita sa paagikan mga pag-uro-irestoryata kan mga pangyayari both local, national as in international. Kaba. And siyempre an sa tuya man na mga pag-iriba dyan sa luwas ang Mega Force Patrol mapaabot man kan informasyon. Mientras tanto meron tayong suki dito yung ating barkada El Viajero. Good morning, Tabe. Good morning, boss. Yes, sir. Nakaakyat ka na ng bundok? Come again. Nakaakyat ka na ng bundok? Ay, walang iya. Anong gagawin ko sa bundok? Ang pinag-aralan ko, broadcasting. Akala ko juris doctor. Ano? Juris doctor. Binuhay muna naman sa kuyang medyo natutulog na pilyong kaisipan. Ano po yung ginagamot mo? Buha ka. Good morning. Good morning. Sa tuyang mga parantabay, Tabi. Good morning, Tabi. Sa tuyang mga parantabay niya, barkada tayan, El Viajero. 9 na! PIO. Sa luwas yaon, siyempre dyan ang Mega Force Patrol. Nangingenot po dyan ang sa kuyang kompadre hali dyan sa 3rd District. Ang malalaoman talaga. The versatile Chief Jimmy Pading Jim na salita. Ayin. Kasabay si kompadreng Al Armario, si Pading Jomar. Sa 1st District man yan si Pading Jomar. And siyempre si Joshua, si Angel Buda, si Karen. Sa Manibela si Henry Mata. Sa Master Control si kompadreng Nal Baldo. Tingog kan banwaan boses Morning dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Sinasabi ko Pading Nal, ano? inyong Yan na mga steel gates naan, mga steel windows. Nako! 9 na! Mga sidecars na yan, gabos-gabos welding jobs tabi. Ay, Jigs Baldo Welding Shop. Yan sa dap-dap tabi. Hanapon lang nindo. Na bawat usap Sa newsroom, si Ma'am Sia, si Jen, si Nicole, sa pangingenot kan sa muyang maaasahan, laban ng laban, News Director Mardila, para po sa sumadakan mga istorya lokal, national, international. sa Kung may news break as in major newscast, nadadangog po nindo yan sa mga bareta, ansayin na pinagigibong mga laging sumada. hanting Jerome Nico Martinez sa IT para man po sa samuyang broadcast region-wide o kaya worldwide, netwide, halay sa Pilipinas. Ako po si Pio Fernandez. Good morning! tingog kan banwaan mapalokal, nasyonal, internasyonal, sagot ni Pio Fernandez yan. Pio ngang bayan, Pio Fernandez. Sige tabi, dire-diretso na kita. Sa kuyang cellphone number tabi is 09660
0966-730-115 sa Globe. 0966-730-115 sa Globe. As in sa Smart, 0942-670-115. Welcome na tabi sa satuyang programa. Nasa linya, pinag-apudan na as promised tabi taigong mga queries sa panibago po naman na sistema ngunyan kan bulos kan trafiko digdi po sa siyudad ni Legazpi. Tanganing makatabang kita na makapag-informar and masanay na tabi ang publiko sa mga pagbabago digdi sa dalagan sa trafiko sa siyudad ni Legazpi. An sa tuyang mahiguso na Public Safety Officer Chief Sir Octavio Rivero nasa linya na. Sir Octavio, marhay na aga. We're on air na tabi sa DCGB. Good morning po. Good morning, sir. Enot po sa Gabos. Diyos maray na aga sa mga tabi manong piyo asin sa mga paradang sa imong programa. Opo, salamat sa oras despite your busy schedule, Sir Octavio. Now, manungod man ang duman sa query kan sa tuyang mga biyaheros, especially so hale sa 3rd District and so mapasiring man sa 3rd District tabi. Primero po, maki-explicar halimbawa hali kang 3rd District nagbamaneho kan sa imong jeep na pampasahero. Paglaog mo digdi sa Legazpi, hali digdi yaong ka na baga halimbawa sa may post office bagano sa Lapu-Lapu, sain mo napapadalaga no ng auto mo tanganing makabalik ka sa 3rd District. Halimbawa pampasaherong jeep ni katabi, Sir Octavio. Ayun na po yan. Nganing malinawang po kang Gabos ng mga pasahero ito nag-aali sa 3rd District kasi nag-aali man sa 1st District. Ini po, dati na pong ruta ninda, naarap po yung kan mga driver kung saan sindang lugar maaragi. Ngunyan, ibinalik lang po, masamuko na po ang siyudad kan Legazpi, mano digi sa mga nagka-illegal parking, pigiri mo ng terminal, dyan sa may Atubangang Post Office, sa digi sa may Atubangang kang SM, kaya ginibo mi, ibinalik mi siyudad nindang ruta, alis sinda, mahalwas sinda digi sa Rizal Street, Lapu-Lapu, 7-Eleven, mga ngaragi sinda, duman sa Ramon Santos Street, then diretso duman sa may Arco kang Orosite, diretso sinda duman sa Water District, turn right, then sa likod kang Sugaray po kang Yasiano sa may St. John, then luwas po sila duman sa crossing kaining Yasiano, diretso na duman sa terminal po sa dyan sa Bitano. Ay, iyo tabi So halimbawa hali ka sa 3rd District, pag-abot mo digdi sa Lapu-Lapu ta dyan baga minaaragi, so normal din nagpigaagihan, then lusot na sila digdi baga sa may Arco, sa may Orosite, duduro-diretsunan na itong arkong ito. Iyo po, the same po, so hali pong 1st District, duman naman po maagi, dahil na po sila maagi digdi sa likod kang market, takang tinawan lang ito pagkakataon na makadiling sa pandemic. Iyon na ito si pigagyan ninda, mag-ali digi sa may Ramon Santos, diretso digi sa may Orosite, then ma-turn right digi sa Los Baños, mga ngaragi digi sa Raba Lumasin Shop, diretso duman sa likod kang market. Ngunyan, dahil po sa nagkukuski traffic duman, ibinalik ni sudati nindang ruta. Ayun palan So ining pinagsusunod ngunya na pig-aagihan mananggad, iyon sa original na rota talaga na binagusan na kan nakaaging pandemic, pigrani sana so mga biyahing pa 3rd District, ipigrani digdi sa may Ayala Mall sina minaagi, lusot na sa may Saudan, Iyo po, kaya dyan pang problema pa po dyan, sir, pigi mo ng terminal sa Orosite kang pa 1st District, ining sa Atubangang kang Ayala mo Los Baños, bigigibo ng terminal kang 1st and 3rd District. Kaya ginibo mi para ma-decongest ang lugar na yan, ibinalik mo sinda mas kung saan sinda dapat mag-aging ruta. Iyo manang gari pa mananggad, Sir Octavio, nalingawan nila na iyo na ayan so original route na kung tama pong pagrurumdum ta, igwanin nakakanigong ordinansa kan ang Legazpi na dyan talaga ang agin ninda. Iyo po, aram po yung mga driver, so mga baraguan, pigpaliwanag min, yan ang dating ruta kang 1st and 3rd District. Ang nagkakaproblema paano dyan tabi, Sir Pio, sa karaman po ni Mr. Ronel Nibres, so nagpaabot kang kwando sa social media na kung sain-sain na lang daang pasahero, pigtuturo, bako po kami may kagibuang ka na pigtuturo sa pasahero kung sain-sain, kundi so mga barker,
pig puuna na naman di sa Ramon Santos, piglilinig ka nga ni ang agyang kan mga auto, pig puuna na naman di sa Ramon Santos, so dating Caltex kay tungo niya na kuan Super House na sa may dating MB Pass, tigigibo na hindi itong terminal kapig papaarali mi yan, pig idukar mi sa mga pasahero na dumaan na tabi ka mo magsarakay sa terminal, ka makairak man po kan sa mga passenger jeepney na from the first district and third district na dayon ang na kukuang pasahero ta nasasara kay ning mga nagbuburusong mga nasabi nga passenger jeepney. Ayun. So, nagakapirang bagay palan ang nakukurihir naman agad kay ni and ibibugtak na sa tamang perspektibo. Primero, binalik na so talagang original na ruta kaiyan, pati so hali sa first district, buda so sa third district, ibinalik sa dating ruta na inapig-agihan ng unyan. Ikadua, na pinagre-resolvera na so mga illegal na terminal dyan sa may harani sa Ayala Mall. Ikatulo, so mga pasaherong dyan na baga pipirik up man sa kunsain-sain na sa nang tigdidesignar kan mga barker, mawawara na yan, tatutuodo na so pasahero na gabo sa terminal na maglunad. Iyo po ang tabako, naga, nagsara kay mga pasahero duman sa terminal mismo, bako kung sain-sain na lugar. Buda saro pa nga sa pigadal Manong Pio, ining Ligaspi Daraga, ang dating ruta kayan, mag-ali digi sa may Rizal Street, maagi duman sa may Lapu-Lapu, traffic light, then maagi digi sa may Ramon Santos, Quezon Avenue, dapat diretso ang dalagang kandayan malog sa Ayala Mall going to SM. Masamo ko na po bagang Ligaspi. Kaya yan, isusunod ming gigibo na ining mga Ligaspi Daraga, dahil na magpara-aragi digi sa ang naagawan ti pasayro nagrereklamo sa mga patawron. Sa mga patawron lugod na legit na may ruta dyan, dahil na sila nakakako ki pasayro dahil naagawan na kanyang mga Ligaspi Daraga. Pag aling Daraga, wara ng pasayrong pasintro, mina turn right, turn left digi sa may Villamor Subdivision, maparada digi na sa tubangan kayong Yasiano Mall na supposed to be dahil yan pwede pag-ibong ki terminal taplying po baga sinda point to point sinda wag-aling Daraga sige lang ang ikot tinda dahil sinda pwede mag-terminal. Okay. So ining isusunod nindo ta bayaan ta na mo na ining so pa third district buda haling first district na istabilisar ta na yun na pala ang so talagang original ka na rota na igwaning nakakanigong ordinansa designating kang route na iyan. Ano po? Yeah, po. Isusunod nindo ining so Ligaspi Daraga na biyahe na an iba pag abot digdi sa may Orosite baga di malaog na tumbok na so Ayala. An iba dai namin na dapat ang dapat ninda pala na rota pag hali digdi sa Orosite tumbok na so Ayala duro diretso sinda sa may ining monumento bagaw so kanyan rotonda diretso sina dyan then turn right na sinda tumbok na sudang Kindonat then diretso sa Bank Rose. Iyo po maski sayon na po nagralaw kan mga Daraga Ligaspi. Kaya nga nagpigaan alungkat ko sa mga ordinansa kung iguang ki mga ordinansa na dyan na yan sa Ayala Mall maagi. Sa ko niya, dahil pa ako nako pang ordinansa, kaya pigadalan ko pa, makakonsulta ako kay Councilor Lucila, kung iba na ordinansa, tapos yung mga nagka-remote na mga naging city councilor kaya ito si Sunod Ligaspi, nagkapot kang Committee on Transportation, tanganing po maging maliwanag sa mga driver, kung saan talaga sila dapat mag-aagi. Iyo managad kadaklan managad ining mga Ligaspi Daraga, minatuuman sinda dyan sa may Ayala Mall, tumbok na itong susaod na dapat an sa indang original na ruta dahil sina magtuo dyan, diretso sinda dyan sa may kunyan monumento baga sa Rotonda, then turn right sinda, tumbok naman sa Dunkin Donut, diretso sa may Bank Rose. Iyo po, taan sulaminting nagsusunod kang ruta dyan, ining Tahaw Road, Ligaspi Kamalig, dahil ka mailing Ligaspi Kamalig na nagpapasaway dyan. Bata kung sain pa pong mga tigtatawa na nga sila kinit na konsiderasyon, pigigibo pang terminal ang side kay ning Ayala Mall. Nasabi ko iyan, konsiderasyon lang nga pigtaw mo sa inyo para mabuhay ka mo, pero dahil pwede pag gibo na terminal, kung may pasayro pick up o, pero pag walang pasayro, diretso ali ka mo, na-obstruct nindo ang tinampo. Buda may mga reklamo na po dyan sa lugar na yan, na nakakabot sa opisina mi, kaya
simultaneous mo bagang clearing sa Legazpi. Pagkatapos mi pong maklearing ang Legazpi, diretso kami digi sa Albay sa tabang kang task force kalinisan para po maging magayon ang dalagang kan mga auto digita. Yun na po ni bagas pigapod nindang pigapot ninda kung natataso bagong Legazpi. Yun na po ni so kung kang bagong Legazpi, tema kang bagong Legazpi, lilinigon tang Legazpi. Kaso nainot na sistema, gusto tayo itong baguhon. Yan. Kung kumbaga, pinag-uutob na ni Dungo yan, kung ano so ipigmamandukan mga ordinansa manungod sa rota asin trafiko digdi sa Legazpi. Po, talaga po kami nagigibo sa diriming ordinansa. Kami nag-iiro sa clearing operation sa DILG Memorandum Circular 0053-2024. DILG Memorandum Circular mo bilog na Pilipinas po. At the same time, pa po mga ordinansa. Kaya nga ni, sigang halungkat ko kan mga ordinansa, so mga ordinansa nagkakaraturog, nganing may pautubito kitama or tol-tol. Mhm. Bueno, kung igo katabing pangapudan, Sir Octavio, magayon ini na nakakaluwasan sa indong lado, nganing masanay na sa tao. Ano magkunya na kita talikdan ta na itong sukun sa insa na kita konbinyente asin kun sa insa na kita muya disregarding itong sa mga dapat nalay sa sunodon mabago na yan. Go ahead tabi Sir Octavio. Salamat po Sir Pio sa pagtawag oportunidad na may paliwanag sa mga tao sa mga commuter from 1st district to 3rd district. Dahil po kamo madagi sa moya ta kami pigigibong milang so trabaho mi na maging maray ang dalagan kan mga bihikulo sa sentro kan Legazpi asin sa manlalain na tinampod sa syudad kan Legazpi. Dahil po kamo madagi sa moya na maski sa insain na tigtuturo sa mga pasero, bako po kami ang may kagustong, may kagustong sa mga barker. Kaya nga ni po, papaarali mi ni mga barker na ini, sa mga dahi man recognized na barker, paarali mi yan. Sarong po yan sa nagtataoki kulog kang samuyang payo. Kung sa insain tigtuturo sa mga pasero, na supposed to be dapat dumiritso po yan duman sa terminal. Sandali, naputol tabi Sir Octavio, naputol naputol yung call. Ito na, nag-redial ako. Nag-redial ako tabi. Go ahead, naputol po. Go ahead po sir, dumasa naputol mo. Masanay na sa mga pasahero from 1st district to 3rd district kung saan sila dapat magsarakay. Sa ibang munisipyo asin mga probinsya, syudad, harap po ka na nangyayari. Dahil kang mailing na nagpipick up ki pasahero kung saan diretso po sa terminal. Nganing po maging maray ang sistema di Syudad Legazpi. Sumunod po kita sa lahi. Kung anong pigapautob sa Syudad Legazpi, sumunod po kita. Sharing mo po sa mga driver para po dahil kita mapinaltihan, dahil kita magka-print ang mga enforcer sa Syudad Legazpi, magsunod po kita. Pag in-advise po kamong umali na po kamo. Tas masunod po ako ayan, na dahil kamo inali, mapipilitan po kami mag-issue ki citation ticket. Diarog pa lang kay ni Sir Octavio, halimbawa hali kang 3rd district, mapasiring ka dyan sa Ayala o digwa kang trabaho dyan sa may areang pwede ka nang bumaba dyan sa may Lapu-Lapu, dyan sa may post office, maglakaw na sa napasiring sa Ayala, or may choice pa sinda, pwede sindang magbaba digdi sa may Orosite bago mag-arko, lakaw naman sinda pasiring sa Ayala. Po, kung may mga transaction sila sa LCC, Ayala Mall, sa Yasiano, pwede po silang bumaba na digi sa may 101 o digi sa may Ayala Mall, sa may Dunkin Donut, lakawon na lang po ninda. Dit lang pong sakripisyo. Bako man po ini para sa Samoya, para sa gabusin ng tigigibo mi, na maedukar sa mga pasahero na kung saan sila dapat bumaba, asin kung saan sila dapat sumakay. Siring man halimbawa, mapauli na sa 3rd district, magpasiring sa terminal, biriyo duman. Po, at tabako po baga, dahil kang mailing na kuhan, kapag na ako nagpatabako, dahil kang mailing na kung saan pick up sa pasahero, gabos na pasahero, mauli ka pa Legazpi, nagsasara yan sa terminal. Naglilinya pati sinda, Po, kaya edukaron tan tao na sumunod. Takong dahil tayan na edukaron, pabayaan tayan, minasta mo kung po ang Legazpi, saro nga ning bisita ko, aling Australia, so obserbasyon niya, ngayon natin ngayon di deserta, ang pedestrian lane, pag may nag-aging tao, ang auto dahil nagpupurundo, duman nga sa ta-driver man ako sa Australia, pag may mabalyos ako, minapundo kami, kulturang Pilipino baga yan, nasa pedestrian lane na, duro-diretso pa, kaya mo niyan, pigsasaway ko yan ng mga, mga
motoristang may nagbabalyo sa tinampo, sige pa, diretso pa yan. Iyo pandaragit. Iyo nga ni. Pero abisuhan taman so mga nag-aagi sa pedestrian lane na magtiyempo man sila. So tama man na tiyempo na dahil man ibibugtak sa alanganin both so bihikulo buda so sa indaman na buhay so pedestrian. Tiyempuhan lang ano. Iyo po, may Oo. mga enforcer na po kita na mag-assist kan mga nagbabaralyo sa pedestrian lane. Ta sabi ko, baka may madunggol dyan o may mga banggang mga pedestrian lane. Kita ang basulon ta. Yaong ni sa piso, dahil magpiga ako diran sa mga nagbabaralyo sa tinampo. Iyo. May sarong kuwan pala, may sarong paabot man na kunyan. Matabangan ta sudig dida sa may Albay Central School baga sa may Ninong's Hotel. Opo. Matabangan ta dyan so traffic enforcer ta. Paminsan, pag igong nahiling dang mabalyo sa pedestrian lane, basang na sa nagmina traffic, maski so medyo alanganin naman bagang apo dan ipundo sa traffic ta. Dapat bagakan hihilingon mo na sa sitwasyon ano kung buwelo so mga bihikulo, pabiluhon mo na sa bihikulo, hahanapon so tamang tiyempo na pwede mong i-stop sa bihikulo na daiman makompromise sa bihikulo. Tanganing akomodar so mabalyo. Ang sa nailing ko diging problema manong Pio, may mga nagababaralyo sa pedestrian lane na maski itaas ang kamot mo, piga pagumo ang mga auto, biglang minabaralyo. Kaya kung minsan na kukwestiyonan mi sila dahil lang po kamo madagi ta para sa indo yan. Ngunyan hindi po sa may Albay Central School, kakaagang ko po dyan kidwang PSO na saro magmaman kang pedestrian lane tapos saro mag-stop kan mga auto ta busy ang lugar na po na yan lalo pag nagbaralyuhan sa mga aki nagaralog sa eskwelahan nag-rush hour dyan po nagkakaigo kipag traffic congestion dyan sa lugar na yan. Ay upo, tama man agad no. Sa hiling ta, pwedeng tama man agad dapat duwad dyan ang magmamando saro sumahiling kan traffic kan bihikulo, saro sumahiling kan sitwasyon kan mabalyo sa pedestrian lane. Tada ikaya kun saro sa naman anggad ta duan mamaneharon dyan so mga bihikulo na matsimpo pagbalyo o pagdalagan buda so mga mabalyo sa pedestrian lane na matsimpo day kaya ning saro lang talaga Sir Octavio Tabi ano. Ayun po, kaya nga nangapudan po ako dyan sa mga barangay opisyal na may memorandum circular po bagang ipinalabas ng DILG, nagabus na eskwelahan kaagang ki mga barangay tanod. So yun na po siguro ang pagkakataon na so i-train sa mga tanod sa traffic management para po maging katabang kang police as in public safety. Nganing po dahil po kita madipisilan sa pagpautob kang ordinansa di sa syudad kan Legazpi. O di sige Tabi, Sir Octavio, we've consumed much of your time. Salamat nin maray sa informasyon and mabuhay po Tabi kamo. Salamat mo sa mo Manong Pio asin sa mga paragong isang programa. Anytime po kung gusto mo pong kung may paabot kang mga reklamo sa Samuya, anytime po bukas po ang Samuya opisina. At sa ang cellphone ko po anytime po mas kanang oras mo ko apudan masimbag po ako. Salamat din po. Diyos mabalos Tabi and mabuhay Sir Octavio Rivero mga tugang nakaulay niya to si ang Chief kan Public Safety Office kan Legazpi. Taud-taud ta pag uri-restoryahan ta iyan, mentras tanto tama time check muna kita buda mga hanap buhay. Tabi manay selmang bahoy buda manayoli ke ang oras tabaga sa Pilipinas. Yan alas 9:30 na Tabi. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda ika, ako Bicol. Sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka?
Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Tuhod, siko, baywa, aray,
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya?
Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol Musical, Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Ang balong epikong Bicol nun, istorya ni Balto. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Ay, minahagad kitang dispensa sa mga nag-text tadaita na ipaabot kay Sir Octavio ining problema ta sa kunyan tamantang nag-interview data na i-scroll ining sa tuyang unit. Well, anyway, ipapaabot ta pa ini tabi sabi ni Sir Dan Belanghel, boss, sa ampang kan SM nakaparada at mga jeep pa 3rd district dapat sa terminal bagpalunad. Sarong concern iyan tabi papaabot ta baka sa aga or the coming days. Eto pa, si Angel may pinaabot man, pinagpasa sa tuya diyan sa may Ibalon Central School. So mga para parking sa ampang mismo kan eskwelahan dahil nang agihan so mga nagsusundo. Sige, ita ini pupunaso na mga text na inihata, ipapaabot ta pa iyan sa kay Sir Octavio. Grabe daan traffic in front of St. Agnes. Tigiling sa nakan mga enforcer nakapark na kotse kung haling Albay area right side. Yan tabi ipapaabot tapaan maray na agad yan sa Familia Bibal sa Tula-Tula. Nagdadangog sinda Familia Bibal. Good morning sa ido sa Tula-Tula. May nagpapaabot man sa PhilHealth kung sakop daan pagpa-examine sa mata. Yan. Sige, mga istorya mo na kita dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino Aramonta daw sa iyang dagdag na informasyon. Inisyal na bungkaras kan report hali sa Mega Force Patrol. DZGB On the Spot Report. I-connectar ta na ang linya. Joshua, maray na aga. Go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Kaibahan ko ngunyan, Sir Pio. Ayaw na ko ngunyan, Sir Pio, digdi sa Daragak Community College o DCOMC. As in, kaibahan ko itong school official na pig-aaligaran may relasyon budaan sarong estudyante. Na nagputok ang istorya, Sir Pio, kasuod matapos na makabot ini sa sangguniang bayan kan Daraga. Willing siyang magtaram and willing man siyang maski mabanggitan sa iyang pangaran na may tatawan man siya ng mga kalinawan. Si college administrator
Joey Zamora, Candaraga Community College. Okay, madali sa nang una tabi Diyos, padingnal makipataas-taas kang volume digdi sa baba, ining kuan, tanganing, taday ka idigding tanog sa headphone ko, sige, si Saytabin makakaulay ta, Joshua. Si Sir Joey Zamora, College Administrator tabi Sir Pio, Candaraga Community College, na iyo so natuturo kasuod na aligado may relasyon mo daan sarong estudyante susog sa sumbong kan sarong magurang. So agad to Sir Pio an sa iyang lado paliwanag kalinawan sa isyong ini. Doc tabi si Sir Pio Fernandez kan DCGB. Good morning po, Sir Pio, and sa gabos po na nagdadangog sa DCGB. Diyos maray na agatabi, sir, and salamat sa oras. Kasuhapon man agad may statement na ipinaluwas si Attorney Ayan Makasinag, Counselor, although day man siya ning pinangaranan na persona. What was mentioned is yung Daraga Community College, it being run by the municipal government of Daraga. Day man siya, never was there a mention sa programa kung sisay man na pangaran tabing invuelto tabi. And in fact, duman sa iyang pahayag, duman sa iyang pagpaabot kan report, garipig blurred niya ngani, so mga pangaran na yaon duman, in observance man sa nagakadigong mga dapat na sundon tabi, sir. Opo. Now, ngunyan tabi, ika po voluntad na mapahayag or what tabi? Gusto ko lang po na siguro natawan maning linaw in behalf of the Daraga Community College, being the college college administrator. Yan mga nagluluwas na mga issue na tungkol yan sa aligado na sarong school official ang allegedly iguaning karelasyon na estudyante dito sa Daraga Community College. Ayun. Also, you will be speaking for and on behalf sa institusyon tabi. Tay ka ang yaon dyan tabi, Sir Joey. Ano po? Opo. Sige. Go ahead. We will listen tabi intently. Go ahead. So, arugani po kang nasabi na yan po bako naman bago na issue sa akin na arog ka iyan na iguani na sabi nga, so aside from the complaint of one parent na pinagtatarabinda, personally po ura pamansan sa akin na kaabot na reklamo kang sarong parent dangan sa sarong pig-mention na nag-circulate sa Facebook. So bilang official kang DCOMC and aram ta naman po baga na talagang ang issue nagtutok leading to me being the college administrator. So siguro categorically didnay ko yan na mga allegations na arog-kaan. And siguro may mga ibang teachers man sa pag-aaram ko na daiman ki mga arog-kaiyan ng mga practices or even I myself, I never engaged into any relationship of any students of Daraga Community College. Well, pardon my ignorance, paano ta ako personalmente dai ko man easy kung si sa pinagtutugdo na persona tabi manungod sa siring na bagay. And day naman ako nag-insist pinagsusunod mi man tabi so data privacy bagat tabi So now ika mismo nagtaram na tama daw ang pagrum po, correct me if I'm wrong, ika ang pigtutumbok tabi? Ang segon sa ako ang pigtutumbok na kang issue kasi aloy na po yan Sir Pio. Kang Mayo, igwa na talaga nag-circulate na arogaan sa Facebook using dummy account, very malicious post coming from unidentified and account from Facebook.
And with that, immediately the mayor took his action being the chairman of the Board of Trustees. Nagkaururo na po kami kaiyan about sa issue na arog po kaiyan. Okay, now well, good and then na ika na mismo nagtaram na sa imo nagali na ika natutumbok. Ano ang circumstansya na tataarog ka na nangyayari pinagtutumbok katabi diyan? Hindi ta po masabutan na Sir Pio kung ano ang intention, pero susog sa mga tadaima nagpapabisto. So maliwanag po na parang character assassination on my part. Kita po baga bilang isad na head of the institution, nagkakapot kita ning sarong dakula na learning institution, hindi taman po sigurado na may mga decisions and igwa kita ki mga maybe actions na hindi man favorable sa ubos na tao na nakakapag-obserbar sa atin. Opo. Now, ano po ito na ipinag-aakusar sa imo na may parang tama daw na po dun na amorous relationship, tama po ba? Yan ang pinag-aakusar na igwa kita ki illicit na in relationship sa mga estudyante na mga napigsasabi ko sa imo na those are unverified mga allegations na pinagtatao sa tuya. Nasabi ko nga ni as a college administrator ay never engaged na sa araw kaan ng mga klase na relasyon sa who or among the students of DCOMC. Kaso rin po initabi nagpuon na Sir Joey Tabe. Siguro mga nag-circulate in sa Facebook Mayo pa. Okay. So after na mag-circulate initially, what did you do? Nagkaigwa ka man po lamang ning kumbaga on your own investigasyon or sinimbag mo ba yan sa Facebook man Tabi or what? We will listen Tabi. Aram mo, Sir Pio, mapagal na hunta ang social media. Hindi ta aram kung sistay ang sa atin ta yan po naggamit sinda ning dami account. Mapagal na kita pero nag-take man ako ning sa legal action kaiyan, pinaabot ni naman po iyan sa cybercrime. Tanganing for future naman reference. So what was the initial result kan pag sangguni nilo kayan sa anti-cybercrime unit kan PNP? Opo. Ano po sa initial result kung may ipinaabot na sa indo, kung na-trace, so may kagibuhang kaantabo? As of now po, medyo pinagkukumpleto pa sa iba pang mga na kaituhan, tanganing ma-establish natin so identity kang may gibo po kang araw ka itong So what could be the motive behind? Takasubago sabi mo sir, parang character assassination. Natata-assassinarong ka dyan, character assassination. Ano na nahihiling mo Tabi sir? Hindi ko aram kung ano ang pinaka-intensyon sa aram mo dipisil ta ano ang pinaka-intention po kang may mga gibo po kay ni. Now that was the initial kanakaaging Mayo. Ining sudig ditabi sa kuan sa Sanggunian Bayan, Sir Joey, po, gari may parent. Siyempre, kung may parent, igwa ito dumanin pirma or what, ta nag-take cognizance mga niyo Sanggunian Bayan. So, ang sabi ni Councilor Attorney Ayan Makasinag, nag-take cognizance in the officially, it being the fact na pigpapadalagan yan kan lokal na gobyerno, kaipuhan man agad magkonsinda, mag-take cognizance. Sabi, magkakaigoning investigasyon ata ining Lunes 17. What would be your note on it? Would you attend or what, Tabi? Go ahead po. As a public servant, yan, Joshua. Sir Joey, madali lang po muna naputol. Mari dahil giraray si Joshua diyan sa nasabi ng kunyan issue. Okay na ba? Nakakonektar na? Or ako maapod kay Joshua? Sandali.
Yan, hello Sir Joshua, Sir Hello Joe. po. Sir, pasensya na po, naputol kaya tabi ano ta. Okay lang po. Sumangal- Sabi ko nga nito, kay Pohan ta po na makipag-cooperate kung ano man po ang gigibuhon po kang local government unit of Daraga. Tanganin po, once and for all, matawan man po ni kalinawan ano ba si Adina ng issue tungkol po dito sa Daraga Community College. Okay. Sisay ang pigtuturo na karelasyon mo tabi, although Dai ko po sa pag-aaral ko, dai po ako arakaan. Yung tabi Now, being the head, ikang nasa sentro kan araw ka ining kontrobersiya, being the head kan Daraga Community College, what will be your assurance primero diyan sa institusyon na may relasyon sa siring na bagay, and ikadua sa community as a whole, madangog tabi kami, Sir Joey. Opo. So, ako po nagtataw ng assurance bilang sad na educator na nagsuserve po kita with integrity and base po sa mga mandato kang Commission on Higher Education na ang Daraga Community College po padagos na nagtatao ng dekalidad na serbisyo when it comes to education. So yan lang po ang sa akin na assurance na despite of this controversy na minaluwas tungkol po sa akin na pagiging administrator ng college. Ako po nagtataw ng assurance na hindi po iyan pwedeng maapektaran sa akin personal na pag-aagihan digdi sa bilang pag-administrar kang Daraga Community College po. Sir, pardon my ignorance, pirang taong ka na po dyan bilang administrador, pinaka-head mismo kan DCOMC? I took my office 2024. So almost 2 years more or less So, is this the first time na araw ka ini nakahampak ka ng magabat na akusasyon, aligasyon kontra sa imo? Opo. This is the first time? Opo. Ay, naku. Sana malampas ang tabi, sir. Sige tabi, sir. Thanks for being there and being honest enough. I, for one, day ko aram na ikapalan supig tutumbok, and ika na mismo so nagtaram na. Then we take it as it is, and kaipuhan man na, siyempre, mailuwas man sulado mo tabi. Opo. Kaya ko po nagpasalamat sa DCGB for this opportunity na madangog man so side ko being the college administrator dito po sa Daraga Community College. Salamat so, tabi. Salamat po. God bless. Sige tabi. Joshua. Alright, tabi Sir Pio, si Dr. Joey Zamora, ang college administrator kan Daraga Community College. So we will make it clear na daing pinangadaran si attorney Ayan duman sa interview tabako. And bago sa interview to Sir Pio, nagka-istorya naman kami ni Dr. Joey and sabot niya tabi yan. Jadi talagang tepo niyang sigun saya tepo niyang magtaram na para matawanan din linaw yan na issue tigdi sa Daraga Community College. Roger to that, sige. Ayun tabi, Sir Pio, ang dagdag na tong istorya, balanseng presentasyon kan isyong iyan. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Kasabay si Administrator Sir Joey Zamora kan Daraga Community College manungod sa magabat na isyong iyan tabi na yun na nga niyan. Siya na mismo nag-ako na akusasyon, ipinagtuturol kontra sa iya na may illicit amorous relationship siya sa sarong estudyante dyan sa DCOMC. Matindi ning akusasyon pa ding yung head mismo, kumbaga yung presidente, and he categorically denied the accusation. And we will make it clear tabi Otronta, during our interview with Attorney Ayan Makasinag, si Municipal Councilor Daraga na nag-take cognizance sa isyong iyan dyan after na may nagpaabot ng surat. During our interview sa Bicol Target kasuhapon, daining na mention na pangaran, and yun na nga niyan, it is on volition na po ni Sir Joey na Zamora na siya na mismo ang magtaram, na siya so pinagtutumbok tabi ka ito. Sige,
Chief Jimmy, Kumpadreng Jim, Kumpadreng Hal, Kumpadreng Jomar, Tres Compadres, Kotabe. Sensya na at mabareta muna si Jen, nakalapos na nga ni kita. We will be right back. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, karabay sa kauswagan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 9 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Garbage crisis. Ini ang apod ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sa tone-toneladang basura sa Redemptorist Water
channel sa Barangay Baclaran, Parañaque City na nakasulat sa bulusan ng tubig asin nagpalala sa baha sa lugar. Nagdeploy ang DPWH ning backhoe loader, dump truck asin mga tauhan para sa clearing operations. Nangapudan man ang sekretary sa publiko asin sa local government units na sunodon ang tamang waste disposal. Yan ang baret ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige tabi duman sa mga nagpaabot ni mensahe sa tuyang comment section sa DCGB News Online, yung presidente ng Daraga Legazpi Narota, pasensya na daita kurantulos iya, nagkakahiriling, tama, ma-react yata, manunguduman sa entrevista niya to kasubago kay ining Sir Octavio Rivero o
si Edison na Briones. Ano? Yan, Sir Edison, baka sa aga tabi kuan kita kan mga tema pa na gusto ninyo pag-urulayan and makonektar ta yan sa otoridad. Sir Edison Abriones, data kuan yan ng mga reaksyon ninyo while the interview is going on. Tabi yan, sumanong sa traffic. And yung mga reaksyon man yan tabi sa DCGB News Online, salamat po kan sa inyong pagpartisipar sa programa through your interactions dyan po sa DCGB News Online sa samuyang Facebook Live. Apat na istorya ang sa tuyang akomodaron and then matapos ang kita kang programa para mientras kunya na Miyerkules. DCGB On The Spot Report. Diyan kita kay Chief Jimmy ang sabuyang Chief Reporter. Ikonektar ta na. Kumpadreng Jimmy, thank you so much for waiting and good morning. Yes, salamat Abi Pade. Follow up sa report ni Karen sa Sangguniang Panlalawigan with regard sa aligadong pagsangat nin kaso diyan sa Sangguniang Panlalawigan kontra sa Vice Alcalde kan Uwas. Oho. Sigun sa Vice Alcalde, Vice Mayor Domingo Escoto, dahil naman da siya nabibigla. Asi natural na ini sa proseso ng demokrasya ang pagsangat nin kaso diretso man yan kung saan basta nasususog sa proseso, handa man ni Vice Mayor Domingo Escoto na simbagon, asin sinimbag na nga niya dahil sa pagikan na abogado niya, and ang kaso administratibo na pig-file sa saya, in the former Councilor Leopoldo Zaragoza and incumbent Councilor Bran Bustamante. Ayun, so ito pala na si Sir Bustamante, incumbent municipal councilor. Correct. Roger, okay. Di hahampangon and natural da yan na kunyan, pinag-aagihan kan mga elihidong opisyal. Anday ko lang nakuan kumpadring Jimmy, inda ko na istorya tabi isa mo ni Vice Mayor Escoto kung ano so ipigreklamo managad sa iya na mga aligasyon. Mga reklamo sa iya, nakuha niya to, kaso ISPE Administrative Case Number 03-2026, culpable violation of Constitution, abuse of authority, serious dishonesty, grave misconduct, conduct of unbecoming of public officer, yan, conduct of prejudicial to the best interest to the service. So inapot ko digdi si Vice, ano niya ko tarog kan gulping mga kaso, ano mga kuwang kani circumstansya, naguloksan na si Vice. Sinda na ngayon magproberkaan dyan sa kung paano yan pinagkarasunindaan sa ko. Basta ako nagasimbag. Yung ito ga Chief Jimmy kumpadre na takaswapon, pag-report ni Karen Managad na isaysay na yan na mga matitinding aligasyones na yan nagarubaga sa impeachment. Yung culpable violation of the Constitution. Now, data lang na inda baka mag-follow up man ni Karen sa Sanggunian. Ano itong sumapig aligar na pinaggibo ni Kunyan which led to the culpable violation and then ining so grave misconduct, buda iba pa. Inulo ka na sana pala ni Vice. Abo naman ni Vice pag para diresputeron niyan, kung saan ngayon hindi pinurorot na kasong iyan, masig ako. Laban siya. Basado sa Vice Alcalde, pinagtawan siya ng 15 días na magsimbag. Complied na nga ako. Sinimbag na nga kanado ko. Ayun. O bala, naanbula, yaw na sa Sanggunian sa hall, ang pag-deliverar kan nasabi kaso. Ayun. Kasusog sa Vice Alcalde, dahil naman siya nabibigla kanta, durante kan alkalde nga nga ako, 28 kaso, ombudsman pa. Sagkod mo yan. Ubos, irak ng Diyos nga, ubos dismiss. Ubos dismiss. Iman 28 kaso, sa ombudsman pa. Isos, Mariusip, So, pinagre-respeto man niya ang mga pag-iriba niya, kinasuhan siya, di
proseso ngayon na pigre-respeto man niyaan sanggunian so pinabutan kanikan sa kaso. So alaton ta na sa nangayaan mga panahon kung ano ang kakabutan ka na sabing kaso. Kung saan kita dadarahon kan istoryang ano? Oo. Dahil naman nabo naman magpa-interview ni Vice Mayor, basta importante nagsimbag na da siya and tapos na pinagpapasa na dyan so kasimbagan kan sa iyang abogado. Okay, and so sarong nagreklamo, kasabay niya ngunyan sa sanggunian. Incumbent kasabay niya. Incumbent. Iribay basin ba? Iyon nasa Vice Mayor na sampangan. Iyon nasa nga niya. nasa front row. Nasa front. Ay, Jesus, ano pangyari? Sige. Okay. Balansyado na kita tabi pa So, yan na simbag man kan vice alcalde, nakaabot na saya, nagsimbag na siya. Roger. Yan tabi pa yan sa tuyang mga follow-up report sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy sa dagdag na istorya halay dyan sa luwas. Duwa iyan pa anong mga matitinding istorya na nagbutwa sa Bicol Target kasuhapon. Primero itong sabi na nga ni iyan na ining illicit and amorous relationship kan sarong halangkaw na opisyal na inapig ko na mismo. Sabi baga ni Sir Joey Zamora, ako ngaya so pinagtutumbok ka ito na igong karelasyon ngayong estudyante digdi sa DCOMC. Yan, follow-up, pinalop kan DCGB News. So yan na baga, nagpahayag so pinakahid mismo kan DCOMC. Ako ngaya piyo ang pigtutumbokaan. O pignigara niya manan. Ngunyan, sa pang istorya, ining kaso na ipinagsangat kay Vice Mayor Escoto diyan sa sangguniang panlalawigan. Matitinding mga akusasyones, culpable violation of the Constitution, conduct unbecoming, dakulon iyan tabi. Ngunyan, pinalop man ni Chief Jimmy, abo naman magpa-interview. Sabi baga ni Vice Mayor na Escoto, sinimbag na ngayon kan abogado and natural nga iyan na ako na dapat na atubangon kan sarong mga ilihidong opisyal kung igwang mga reklamong pinaghampang kontra ngay sa Samuya. And so nagreklamo, to kasabay niya sa sanggunian. Sige, diyan kita kay kumpadre nga Mario Padingal. Maray na agaman tabi. Please go ahead na. Salamat gabi, Pade. Lao man ang malalawos ang mga priority projects and programs kan ligas city government. Hiling ka na mga patubig, mga pangilaw, and iba pang priority projects sa barangay. Ini pagkatapos na iluyo na naman kasanggulian na panalawigan kan Albay, inong appropriation audit sa Pigpasar, the City Councilor Lau Beltran, bilang siya naman kan Kumpadring Al? 333 million na pa 334.5 million na initial na budget aliyan sa kaman na gobyerno na pig-augment para ma-finance ang mga priority projects sa barangay. Ibig pasarayan ni City Councilor Lau Beltran sa gunihan na paglunsod base sa ordinance number o appropriation ordinance number 17-0008 series of 2026 and nag-agi na sa sanggunihan na panlawigan. I-review na yan and ipinadararay ang kopya. Pinag-informaran ng sanggunihan panlunsod niyan na approve naman yan kana sanggunian panlalawigan subject for some posting requirements and bidding process para sa mga masunod na bulan mangyayari na ang mga pigaplano ngayon kan gobyerno lokal. Roger, sige. Yan, papanin ang informasyon digdi sa luwas, Mario, DCGB. Salamat man kumpadreng Al sa istorya halay dyan sa luwas. Duman daw kita sa Premier Distrito, maray na aga pa lang dyan sa mga taga Premier Distrito, lalong-lalo na sa tabako, nadadangog kita dyan sa paagikan sa tuyang pag-iriba na estasyon sa FM band, ang 106.9 WGB-FM. Maray na aga dyan sa Indogabos Tabi kay Sir Dex Velez and sa tropa kay
Elvis na precisely dyan sa Tech Department and sa Men and Women kan 106.9 WGBFM and sa mga parantabay ta dyan sa Tabaco City and First District. Good morning! Si Pading Jomar nasa linya man. Pading Jomar, what's happening? Good morning! Salamat, Pading Pio. Maray na aga sa mga parantabay. Problema pa mang giraray pade ang pila sa mga mabakalkan BBM rice o murang bigas meron na. Ating bigas meron. Didi sa warehouse kang National Authority kan tabako. Problema ang pila pero at least may masirungan na sinda. Solve na pade. Nagkauyo na so NFA, FTI, Buda si Mayor Ibragais. Tinugutan na kan NFA na ilaog sa mga canopy sa loob ng warehouse. Magigirom naman na tadi na kan magrangkada ining pagpabakal kan 20 pesos na kilo ning bagas para sa mga piling benepisyaryo sa National Food Authority Warehouse sa Tabaco sa irarum kan pagpadalagan kan Food Terminal Incorporated. Naging problema ang halabang pila dahil masirungan iabutan in init oran ang mga benepisyaryo. Nagpadaranin canopy ang lokal na gobyerno kan Tabaco alagad ay tinugutan kan National Food Authority na ibugtak kaog kang compound kang warehouse ang mga canopy sa mga kaulang da sa pagmaniobra kan sa idang mga truck kung kaya napirita na i-pull out kan lokal na gobyerno ang mga canopy. Lis na Lunes, liwat na nakaabot sa alkalde ang araw pa mang karayakin problema. Kung kaya, actually, ang nakaabot sa alkalde, nagmamaabot na daaman, so NFA, na posible ang karayasinda, kaya itong canopy na magamit. Pero verbal so paabot na informasyon kung kaya inagyat kan alkalde ang NFA as in FTI na magpadara ng formal na surat sa iyang opisina para sa iyang aksyonan. Yes. Suman na nagresponde ang FTI management in warehouse kan NFA nag-request ng mga canopy na sa lokal na gobyerno. Yan. Ang kondisyon kang LGU, tawan mi kamo, pero diyan ilaog yan sa compound din do. Bako sa luwas, tabawal ta national highway yan. Tama. Na inuyunan man kan mga nagre-request na partido. Tulos naman na puminadaran ng apat na canopy ang LGU sa pagi ni Mayor Ibragais, ipunisto duman sa laog kan NFA. Iyong ngunyan, ang pigsirirungan na kasabay kan tinugot naman kan NFA so paglaog kan mga tao sa compound habang nag-aaralat. Very good. Ako na sinda sa was. Roger. Ang counterpart naman kan NFA as an FTI, sinda naman daang provide kan mga tukawan. Importante lang ngaya may canopy Roger. na masisirungan. Kaya pa niyan mga follow-up, Jomar Bien, DCGB. Salamat man kumpadreng Jomar sa mga follow-up hali dyan sa City Government of Tabaco. Manungod sa istoryang an. Kundi kumpadreng Nald, ano nang abiso mo tabi? Ta medyo patapos na kita, Angel and Karen, kay Endemar na lang tabi. Sige. Kay Endemar na lang tabi, Angel and Karen, noted sa inyong pag-standby, alanganin na kaya sa oras And dahil kalingawan tabi, sunod na programa, dahil maghali po, masunod tulos ang samuyang News Director si Endemar. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat kan sa inyong pagantabay sa pangarang kabilog na tropa, mahal amang Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog